milletimizin onursuz yılını doldurdun. En büyük hayrandır. Mutlu olsun. Eski kerpiç evlerinin en kıymetlisi, anasının tek hazinesinin önünde durdu. Bir dua döküldü yüreğinden. Anılarla yüklü eski çeyiz sandığının kaldırdı kapağını. İçinde anasının ilmek ilmek işlediği gençliği, babasının ölümsüz hatırası saklıydı. Nice koç yiğitlerle Çanakkale'de koyun koyuna yatan babasının yüzü hatırında mıydı? Vatan uğruna ölümü göze alma zamanı çoktan gelmişti. Veda vaktiydi. Şimdi sıra Mehmet'indi. Babası gibi şehadet şerbetini içmeyi diledi. Elini öptü anasını. O mis cennet kokusunu ciğerlerine çekti. Anacığı nasırlı elleriyle yüzünü son kez okşadı. Cepheye gidip dönmemek, dönüp de görememek vardı. Samsun'da milletin kara bahtının üzerinde doğan güneş, Anadolu'dan yükselen o ulu ses çağırmaktaydı. Yedi iklim, dört köşeden koç yiğitler, bayrak için, vatan için kan vermeye, can vermeye, cennet yoluna baş koymaya gittiler. Dönmek mi? Akıllarına bile getirmediler. Nice analar bekledi gözleri yolda. Umut yürekte en gizli köşede beklemekte. Tevekkülle, koşulsuz teslimiyetle yakararak yüce Allah'a dillerde tek dua. Evlatları kan gülleri gibi açsa da toprakta, bayrağım, vatanım sağ ola. Karanlıklar gündüze döndü. Baharlar kara gömüldü. Sevdanın ateşi erini, biricik Mehmet'ini vatana feda eden Elif'i küle döndürdü. Sevdiğine koşar gibi koştu ölüme Mehmet. Bedeninin her zerresini vatan toprağına, kanının her damlasını al bayrağına kattı. Vatan sevdası evleri sırayla ala boyamakta, nice yürekleri dağlamaktaydı. Var mıydı bundan yücesi, var mıydı topraktan ötesi? Elif'in Mehmet'e duyduğu aşk, bunların yanında toz zerresi. Feda olsun nice Mehmetler, feda olsun nice Elifler. Göklerde dalgalanan sancağa her şey değer. Elif'in gözlerinde korkuya, ümitsizliğe yer yok artık. Şimdi al giyme zamanı. Mehmet'ini şehitler diyarına uğurlama zamanı. Son bir duaydı dudaklardan dökülen. Toprağımı hain düşmana çiğnetme Rabbim diyen.
vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Bugün korkusuzca yaşıyorsak, evlatlarımızın yüzüne utanmadan bakıyorsak, güneş her yeni gün özgür toprağımda doğuyorsa, Çanakkale'de 1915'te şahlanan ruhla 1919'da Samsun'dan Anadolu'ya kadar Mustafa Kemal'in vatan toprağına attığı eşsiz imzadandır. Edirne'den Ardahan'a, Samsun'dan Hatay'a kadar bizi birbirimize kenetleyen bu silinmez imza, bu şanlı tarihtir. Türk milletinin genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle ortak eseri olan Türkiye Cumhuriyeti'mizin 94. yılına kavuşmasının sonsuz coşkusunu tüm kalbimizle yaşıyoruz. Ay yıldızlı bayrağımızı bizi tek millet, tek devlet, tek vatan yapan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün emaneti, en büyük değerimiz Türkiye Cumhuriyeti'ni korumaya ve yüceltmeye and içeriz.